Tangsalo Udaipur Bondwar amchaini 132 KV transformer o short circuit wngwi horjlai basamani koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha horjlai. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsalo Udaipur Bondwar amchaini Omullo Sahani nokni kaisa segun buphang tanphaimani hwnwi. Paithago a segun bedek chingpherang bodogo kwlaiwi chingpherang khuntio achomsa horjlai basamani koktwma. A patimungni yagulo Udaipur Bondwar amchaini 132 KV transformer o short circuit wngwi horjlai basamani koktwma. Abai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phai horjlai bwtharmani bai yaphao phaikha horjlai. Aswk short circuit wngma bai 15 lakh rangni transformer deramungo kwlaikha. তো এখানে ট্রান্সফরমারে আগুন লাগছিল, আমরা এখানে খবর গেছিল আর কি। তারপর আমরা আইয়া আগুনটা মানে নিবাইতে। কেন লাগলো আগুনটা? আগুনটা তো এরা কইতেছে শর্ট সার্কিট থেকে মনে হয় লাগছে। ট্রান্সফরমারে? ট্রান্সফরমার। এটা কি অফিস এটা? এটা তো এই বন্দুয়ার পাওয়ার গ্রিড যেটা। বন্ধ। এখন আগুন কি নিয়ন্ত্রণে আছে? হ্যাঁ, আগুনটা আমরা আয়ত্তে আনছি, আনার পরে এখানে তারার মোটামুটি লস হয়েছে, প্রায় 15 লাখ টাকার মতো লস হয়েছে। আমরা প্রায় 2 কোটি টাকার মতো এখানে সেভ করতে পারছি। Kisasani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha a amchaio tongnai lukurok. Patimungno kitingwi kisa jorani bagwi nukjakha phla ka phla. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.